Mana lu lo? Oh. Eh, Agak ada sih lo ya. Aduh. Jadi, lo. Gimana lu lo? Lu nyemplung lo. Waduh. Hujan lagi nih. Itu yang bareng saya. Yang baju hitam. Iya. Kayaknya dipatok sama angsa deh. Ya, udah ampun dah bocah, ampun dah bocah. Woi, baru. Bangsat tuh. Wah, lo. Ini baru kota lo. Banyak banget orang, Bang. Hah? Banyak orang. Banyak orang lah iya lo. Enggak salah ya kita ya jalan-jalan ya, kota ya. Iya, kota no. Nah. Kota, no. Ngomong-ngomong ini kita mau ngopi lo. Banyak warung, Bang. Mau ngopi ya? Laper. Mau hujan lo. Bodoh amat, lapar saya. Pengen ngopi. Kemana? Sono. Warung. Ngopi. Punya duit enggak? Lah, kita minta-minta lu. Aduh, lah abang ini. Alu-aluin saya, Bang. Aduh, lah. Ayo dah. Le. Cendol, Le. Lah, cendol. Laper. Nanti dulu. Pengen cendol. Kita jalan-jalan dulu ngeliat cewek. Cewek? Iya. Di mana? Banyak. Oh iya, banyak cewek ya. Ya udah kita jalan-jalan yuk. Nyari cewek. Daripada minum cendol, Ah. mending kita cuci mata. Boleh cuci mata di itu danau, kita cuci begini. Aduh, Le. Bingung, Le. Bingung Laper. kemana? Laper gua, Le. Awas. Wah. Aduh, dapat. Sip. Aduh. Aduh. Kak. Jatuh kan, Mbak? Kak, aduh, nggak kenapa-napa, Kak. Nggak kenapa-napa. Aduh, ini gimana, Kak, bawanya, Kak? Saya pengen, Kak, punya beginian. Beganin, Kak, bawanya. Bawa pulang. Nggak apa-apa, ini saya bawa pulang. Terima kasih ya, Kak. Buset, si Sule kemana ini ya? Aduh, ampun dah. Gue tinggalin sendiri, oi. Aduh, gimana ini di kampung orang gua? Bukan di kampung, di kota. Ya elah. Sule, Sule, ampun dah Sule, lu mah. Gue ditinggalin sendiri, Le. Gue nanya sama siapa, Le? Bingung gua, aduh. Ini apaan nih ya? Lucu nih. Apaan nih ya? Robot-robotan nih. Robot-robotan ya kayaknya nih. Aduh, kalau di kampung nggak ada nih kayak begini nih. Buset, di kota enak banget ada kayak beginian. Ya elah, kalau di kampung ada beginian. Ya tiap hari gue mainin ini nih. Mainin robot nih. Robot apa namanya nih ya? Ucok kali, ucok nih, aduh elah. Aduh. Gue di mana ini si Belok? Mana ini Belok? Gara-gara ngeliatin cewek nih kayaknya nih. Si Belok ngeliatin cewek kayaknya nih. Bingung jadinya. Nyasar di mana ini? Tadi ngajakin jalan. Huh. Mudah-mudahan ketemu nih. Mana lapar lagi. Huh. HP lowbat. Bingung nih. Dah, gedong tinggi-tinggi banget nih gedong nih. Gimana ini ya? Ini apaan lagi ini? Buset, besi. Lah kirain apa nih? Kirain geplak. Enak gua makan. Taunya besi. Ah, Sule, Sule kemana lagi nih bocah nih? Gua ditinggalin sendiri di Blok mana ini Blok ya? Cari-cari nggak ada Blok. Sini kali ini. Blok, gimana lu Blok? Oh. Agak ada sih Blok ya. Aduh, nyari cewek kali ini. Pusing gua nyari si Blok nih. Mana ya? Blok jangan-jangan di sini nih Blok. Sumur. Blok, di Gimana lo lo? Lo nyemplung lo? Waduh. Hujan lagi nih. Aduh, si Belo ke seputar orang ini. Mana dia nih? Nyasar lagi nih, mana belum tahu lagi. Kan di kota ini. Sembarangan aja pakai punya orang. Mana gue suruh nungguin lama. Ah, gua tinggal aja. Si Sule kemana ya? Gua tinggal bentar udah ngilang aja tuh bocah. Kampret bener tuh bocah. Aduh. Kak, lihat abang tadi nggak? Mana? Yang tadi yang bareng saya. Yang baju hitam? Iya. Kayaknya di patok bangsa deh. Ya, udah ampun dah bocah, ampun. Ya udah kalau begitu ya, saya cari ya. Kasihan anak orang. Ya. Makasih ya. Salah. Duh. Lo belum cariin, mana mau hujan ini. Udah mendung banget ini. Buset. Wah, Sule tuh. Ada di sono. Buset, gua nyari-nyari, gua lapar. Le! Kampret lo. Lah, lo. Apa lo? Wah, lo. Sini. Hujan. Aduh. Waduh, Le, lo ngapain di sini, gua nyariin lo. Kampret bener. Aduh, sampai lapar gua. Masuk. Aduh, ini gimana, Le? Gimana ini? Cepetan hujan. Aduh. Ayo. Le. Ah, lo dicariin tadi di sono. Lu pakai skuter orang. Kemana? Gua taruh di sono, Le. Di rumput. Gua nyariin. Gua kejar-kejar soang gua. Waduh. Gua nyariin ke sono nggak ada lu. Nah, makanya gua juga nyari lu, Le. Katanya di patok soang lu di sana tadi. Mana hujan tuh, aduh. Woi, baru. Maksudnya tuh. Tahu, Bang. Lah, jatah gua mana? Nggak tahu, Bang. Aduh. Belum, Bang. Belum ada, Bang. Lah, gua ada. Harus ada. Nggak ada, Bang. Oh, nggak ada, Bang. Perut aja gede, Bang. Ini jadi minum minta, Bang. Bangsat banget lu. Aduh, kaget, Bang. Aduh, kaget, Bang. Ini aja, Bang, air ya. Bang. Air ya. Lah, Bang. air. Gua nggak air, duit aja gua. Apa lo? Kalau beneran. YouTube, Bang. Jalan. Nah. Pakai kode di sini. Nah, sebentar. Dari sini jalan. Ini.